Pakai ondel-ondel gimana rasanya? Ini baru pertama nih coba. Ya, langsung aja. Cobain ya. Gimana? Berat nggak nih? Hah? Tuh. Bensinnya? Tuh. Ini guys, Tuh. Iya, cobain ya. Tuh. Masuk nih. Masuk nih, masuk. Lemparin. Vin, bayangin Vin, lu joget Vin kayak anak ini Vin. Joget Vin, bayangin Vin. Jangan lupa. Joget joget periksa ya. Ternyata berat juga dan susah buat joget. Aduh, susah bener deh. Nggak nyangka. Vin, pencet Vin, dari luar Vin. Jack. Tadi ke BKT. Tadi dari BKT Om. Sono kepik. Dapat sih. Tapi tadi pagi BKT. Kagak. Tadi udah banyak juga ketemu ondel-ondel. Saya wawancarai juga. Lidi. Jangan ke jalan-jalan tuh. Eh.